Haino hai khairokmani singcha mangpili kasai phaikha. Belbari RD block bai khopjak JJ Nagar VC Waratisa kamini takhuk Samol Debbarmani bwsla bo chwraini thekeno yakung yak kongnwino konghoi. O Samol Debbarma bo bini bwsajwlano kaham khlaikhe ani bwsano bui hai khe pori mankha mu hwnwi bo tabuk uanajak. Bo buino samung tangwi se chaima tongo. Bolong phalwi se nukhung cholima tongo. Omo hai kha gwnang maya gwnang lukurok kisa bono chubachu kisa khlai di. Screen o number rinai tei mobile number rijak. Lukurok kisa contact khlai di. Hoito baksa bo nukhungo thangwi chubachu khlai di. Omo hai swngma chwng chini dophano omo hai khe khiklai tongkha wnglak. Borokno bo kisa nai nangnai. Bongni nukhung ekdum chukya. Nai tongdi Bwkha TV News channel o. Kaisa kheno GB twlangkha. GB twlangkhe naikhe mochomma operation khaikha hamya. 6 bosor. 6 bosor. 6 bosor na? Hwnkhe rwng nok rok, school rok da sinikha bo? Siniya. Nini bwsa khorok bwswk tongmani bwsa? Khoroknwi. Khoroknwi nya? Omo kusu. Kusu. Nono para mung tamo? Krishna Narai. Bo block? Belbari. Kaj kamla khaida sa kisa. Ni ko labar kisa misa buini rao, haikhe chai tong ta. Haikhe chai tong. Chai tong ta. Hwnkhe nini logini tora tong? Tongo. Tongo, tamrok khai tongo? Bon labar rao ta. Labar rok rao. Norokni jaga jumi rok le to tong? Jaga jumi kwrwi. Kwrwi. Ration card rok to tong? Tongo ration card. Ration card tongo. Card tongo, tamo card nong? APL da BPL? APL. APL da? Omo hai no, nono kwrwi borok no sai, omo hai khe APL rok bahai khe wngnai hin. Hwnkhe norok haste haphangni thani norok nok huk rok kwtal budget da man? Maya. Maya. Bungphan maya. Hwnkhe nwng tong- Kok kwcharo muchung ta kisa chuba bai di. Hwnkhe o chwraini kun phan budis kwrwi, line kwrwi, kun phan maya khe ba. Abono patar phano rwya mano. Naita. Naiphiya. Tabuk to joto jaga no kana norok apply rok da khaikha? Rijak khlaijak si maya ta. Maya. Maya na? Kwthar Debbarma. Kwthar Debbarma. Nini mung khe? Oi? Modu Debbarma. Nini mung khe? Samal Debbarma. O kami ni bumu? Krishna Narayan Para. Bo ponchayat? Purbo. Block he? Belbari block. Belbari block na? Do hambai. Bwsai oi se sori manjak wng ya khe nini tom kwlai. Omo khe ani buaijwkni busuk kwlaio. Nokni no bini buma buphano ba ang kaio. Hinkhe o chwraino GB laisunai khe to jokhon bo khereng bai hospital o. Chwrai khora achaikha hinwi hinkha, hinkhe no chwng GB kwbangma rang khibi naikha. Hinkhe naiba rapkha yakung. Mane, ko rapkha, haiphano sapta sapta khe chwng GB talango, sapta sapta khe GB talangwi chwng rabo, bini ko operation rok khaikha. Bono kono himwi mandrop to kisa kisa yakung salai phano himwi mankha. Aswk phano udang nong ya hinwi wanai tongmani. Hinkhe rang rok bo kwbangma baikha, hinkhe bini buma bupha chwng bo tabuk o chwraini bini nana thagu chwng bo jor chwrai o khibi kwlang baikha bini babu songno ama songno. He khibi kwlang thang hwnkhe chwngno bongno torwi logwi kaiwi borwi rwkha. Hwnkhe kaimani bisingo borok bigra ekdom chukya bong kheto kwthasa bo kwrwi. Mura jaga bo kwrwi iko chwng bai tong kha ta iko chwngno jaga rok rwui obo hai khe tong lai kha ta. Hwnkhe borok khe belai khe chukya no bong nogo. Hwnkhe ang no, borok buini laba rok rai chalaijak o ko sini rok no kisa misa rai chalaijak kha ta iko bo hai ta. Khe chubai tong ta, ang no bong no bo chubai tong mani kwlai ta, laba rok rari tono hwnkhe ba. Maya gwnang, kha gwnang rok tong kha hwnkhe ba, kisa chubana muchung kha ba chuba thung, tabuk to chuba laima bo jora ba. Khe kisa borok no chubai man kha ba hamu. Chwng ang bai kwrwng mano, ang to block committee ni kaisa member no tongo, bwrwi rok ni buma bodolo. Nini mung khe? Ani mung khe Biswalakhi Debbarma. Biswalakhi Debbarma. GB rogo chwng laisu laijak no. Hwnkhe tamo hwn borok? Rang choliya wngwi thagwi thangkha. Hwnkhe aphuru rang choliya rok bo wngwi chwng thak thangkha ta. Omo hai khe thak thangkha. Hwnkhe chwraio no achai drom simi no bo khoro. Achai drom simi yakung khora. Bini yakung kokoi kokoi ta. Tabo rabwi tai kisa chwng salai phano himrwkha ta. Bo chula chugya no. Khe porina rok muchungjak jajak kisa.